Man imong mama to aning lakaw man. No? Asa man pud imong papa? Aliya? Asa man imong papa? Aliya? Ha? Wa pud ari pud. Asa man? Gasaan palitan lang kang papag milk. No, to nag-work man imong papa no. No, aliya no. Nag-work imong papa. No. Oy, ning sirong ag kilay Ang sirong kilay. Ngano man? Ha? Wa da diri imong papa pud. Ikaw ra dayong usa. Luya pud ta, baby. Sige lang, kay palitan na kang papa og dress. Palitan dress. Nya milk, chocolate. Daghan, toys. Palitan kang papa og toys.